anthu amanenanso kuti munaphunzira ufiti. So zabodza. Za ufiti nzabodza. Ine ndimachita chidwi kufuna kumvetsetsa kuti chimene chimayimirira paseri pa ufiti ndi chiyani. Ndiye kuti senzimene ndiyofunika kukumba. Ufiti sungavomerezedwe ndi mpingo. Chifukwa ufiti ukuyimirira chidani. Ndiye kuti mpingo ukuyimirira chikondi. Komano kuti umvetsetse kuti anthu amaganiza bwanji. Kuti maganizo ufiti amabwera bwanji. Ine ndimayika kuti ngati munthu uli ndi nyonga zako ndipo umadziwa kumenya ndewu ujeni kungomenyana zathera pomwepa. Okay. Koma amene alibe mphamvu alephera kubwezera amabwezera ndi mawu. Ndiye timati chida cha munthu wopanda nyonga Mawu. nde ufitiwo. Ufiti. Udzangoti iwe udzaona. Wakanika kupanga. Wakanika ndewu. Watsala ndi mawu ongolodza. Tsono ngati mawu amene amafikira kukomana ndi wina wachikhulupiriro chomwecho aliyense amakhulupirira kuti zoona. Zichitikadi. Zichitikadi.